أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Masih di dalam perkataan Imam Ghazali, hendaklah engkau bahagikan segala waktumu yang kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari itu atas empat bahagi. Jadi masih amaliyah imbah subuh. Amaliyah imbah subuh sampai terbit matahari. Nah, inggih, sampai isyraq. Ujar sidin dibahagi kepada empat bahagi. Nah, semalam satu bahagi membaca segala doa yang datang daripada Rasulullah dan para sahabat dan orang-orang saleh. Dan satu bahagi membaca segala tasbih dan zikir, dan engkau ulang-ulang segala yang demikian itu. Dan satu bahagi membaca Quran, dan satu bahagi tafakur. Nah, jadi itu aja gawiannya imbah subuh itu bagusnya satu, banyaki baca doa. Yang kedua, banyaki bacaan tasbih dan zikir. Yang ketiga, banyaki baca Al-Quran. Yang keempat, imbah subuh itu bagus banar napa? Tafakur. Nah, ialah inggih memikirkan tentang sesuatu nang manfaat. Apa-apa nang dipikirkan semalam. Nah, lah. Ibadah hati artinya nih. Lah, kalau baca Quran ibadah muntung, tasbih, ialah doa. Kemudian ibadah hati ngarannya tafakur tadi. Nah, semalam di antara tafakurnya napa, di antara pemikiran kita manfaat di dalam hati kita adalah memikirakan segala dosa dan kesalahan. Nah, jadi bagus banar kita itu memikirakan dosa lawan kesalahan. Dosa kita, kesalahan kita nang dahulu banyak banar. Supaya apa jar sidin? Supaya kita menjauhi daripada yang demikian tadi dan supaya kita kawa bataubat. Nah, jadi orang nang kawa bataubat karena inya memikirakan kesalahan inya. Orang nang kawa menjauhi kesalahan dosa-dosanya karena inya rancak memikirakan segala dosanya. Inggihnya, kalaunya kita pikirakan dosa tu banyak banar, indah lagi manambahi. Amunnya kada tapikir, asa dikit haja dosa itu. Nah, inya kada tapikir pang. Inya kada maingatakan pang. Amunnya kita ingat-ingatakan dosa banyak banar, ngaran banyak tu indah lagi manambahi. Nah, itu pang hikmahnya. Nah, jadi kita bagus haja mamikirakan dosa kesalahan kita nang dahulu-dahulu atau nang sekarang demikian. Nah, gitu. Kaya misalnya napa kita memikirakan aku berapa tahun nang kada sumbahyang. Inggih, berapa tahun aku ni nang aur bausaha haja. Nah, lalu karena memikirakan tadi, insya Allah napa hasilnya? Kada handak lagi kada sembahyang. Kenapa? Karena banyak banar sudah kadaannya. Nah, ya lah, kenapa tadi? Karena memikirakan tadi. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi napa nang jar sidin nang bagus lagi tafakur kita, yaitu memikirkan akan sesuatu yang mendatangkan bagi yang membawa siksa, siksanya Allah yang sangat sakit dan murkanya yang sangat besar. Napa kita mengganang api neraka, mengganang siksa dalam kubur alam barzah. Nah, yalah inggih, kaya misalnya meninggalkan sembahyang, ada siksaannya di dalam kubur, napa dinyalakan Tuhan api, didatangakan Tuhan ular nang besar, bila menggigit inya hancur lebur daging kita karena bisanya. Kemudian apa, dihimpit pulang daripada awaknya sampai-sampai tulang-tulang balabarnya itu basulisihan. Nah, macam itu kan kisahnya. Kenapa tadi? Siksaan bagi orang yang meninggalkan sembahyang. Maingatakan macam itu bagus. Nah, kenapa jadi maingatakan demikian? Supaya inya jangan sampai mengerjakan sesuatu nang mendapat siksa Allah tadi. Nah, macam itu. Nah, inggih. Napa lagi di antaranya? Nah, ini sambungannya. Dan lagi napa engkau kasatkan berbuat kebaikan kepada segala orang-orang muslimin. Nah, jadi bagus. Napa baniat mulai baisukan sudah baniat, niatnya bagus banar. Napa handak berbuat kebaikan lawan orang-orang muslim. Nah, lah inggih. Jadi napa kita berbuat kebaikan lawan orang-orang muslim itu diniatakan mulai subuh sudah bagus. Ya lah inggih, mudah-mudahan napa? Mudah-mudahan salajur lawan gawiannya. Ya lah inggih. Napakah nang kawa kita bantu? Nah, ya lah inggih. Napakah nang kawa kita berbuat kebaikan lawan orang-orang muslim? Nah, makanya ada doa, Allahumma ja'alni fi khidmatil Islam wal muslimin. Ada di antara doa orang-orang saleh napa, ya Allah, jadiakanlah orang ulun ini pembantu dalam kebaikan bagi agama Islam dan orang-orang muslim. Nah, pembantunya lawan apa? Lawan sesuatu apa nang diberi Allah. Inggih. Jadi ini kita kawa aja. Pokoknya barataan ini kalau diniatakan kebaikan, insya Allah kawa aja. Napa tadi kebaikannya? Apa nang diberi Tuhan? Itu aja. Tuhan yang kita memberi tenaga lawan kita, berarti kita kawa membantu agama Allah lawan tenaga berarti. Tuhan memberi kita pamikiran bagus, perencanaan, pamikiran, ya lah inggih, ada keahlian dan sebagainya, tenaga apa, keahlian nih pikiran. Lalu napa? Berarti kita ini dikehendaki Tuhan membantu orang Islam, membantu agamanya Allah lawan pamikiran. Kenapa jadi demikian? Karena diberi Tuhan pamikiran bagus. Nah, lah inggih. Kemudian napa lagi ada nang diberi Tuhan lawan harta benda. Berarti Tuhan menghendaki kita membantu agama Allah, membantu orang-orang muslim lawan harta. Kenapa jadi lawan harta? Buktinya disugihakan Tuhan. Nah, macam itu. Lah inggih, jadi demikian. Lah inggih, kita misalnya nanti ada tenaga ada, pamikiran kadada, pengalaman kada kawa, ya lah inggih, cuma tenaga ada, berarti Tuhan tu menghendaki kita lawan tenaga membantu agama Allahnya. Nah, macam itu. Jadi sama aja barataan. Barataan itu kawa kita gunaakan lawan pamikiran kita, tenaga kita, harta kita sagan agamanya Allah. Nah, niatakan mulai subuh sudah niatakan. Nah, lah inggih. Dan lagi napa engkau niatkan atas bahwa tiada engkau masygul pada segala harimu itu melainkan dengan ibadah kepada Allah. Nah, jadi niatakan di hati. Napa niatnya di hati lagi napa? Jangan masygul, artinya tiada sibuk seharian itu kita kecuali dengan banyak beribadah kepada Allah. Mudahan ya kita sehari-hari ini banyak ibadah isinya. Nah, lah, banyak ibadah manfaatnya dalam sehari ini. Napa diniatakan mulai subuh sudah. Nah, bagusnya lah. Nah, jadi imbah subuh baniat sudah di hati, minta lawan Allah, ya Allah, mudahan hari ini banyak ibadah isinya. Nah, cuma itu. Secara menyeluruh lah, karena kita paham sudah ibadah itu bukan hanya di atas sajadah, kada. Baibadah itu bukan hanya maingkuti tasbih, kada. Inggih, ibadah itu sesuatu nang nilainya manfaat bagi akhirat. Misalnya napa, bausaha, napa manfaatnya? Karena ada kewajiban nafakah anak bini, berarti ibadah. Nah, satangah harian di pahumaan, satangah harian di toko, satangah harian di kabun, satangah harian di mana, di kantor. Cuma niatnya tadi napa? Ibadah tadi, tatap ai berarti senantiasa mulai tulak sampai buliknya baibadah. Nah, macam itu pang. Nah, ya lah inggih. Kaina istirahat pulang imbah tangah hari. Istirahat misalnya, diniatakan pulang mudahan kawa kaina malam kah atau suri kah kaina handak baibadah. Misal tuh ada napa misalnya baca maulid kah atau baca apa salawat kah secara umum atau baca zikir kah, nah niatakan guring istirahat supaya nyaman baibadah, baibadah pulang. Nah, itu supaya kita termasuk harinya kita banyak isi ibadah. Nah, macam itu. Nah, kemudian lagi, Cuma ada leh, inggih, asalnya di kitab sini jua kaina akan datang, supaya kita ini baibadah kawa rutin. Kan kita ini baibadah disuruh sudah bagus, kawa manggawi bagus. Cuma kadang-kadang nang jadi PR-nya, nang jadi perhatiannya bisa tagawi, bisa kada. Nah, lah, inggih. Bisa istiqamah, bisa kada. Bisa rutin, bisa kada. Kadang-kadang tagawi ai. Cuman apa, sakali sabulan halatnya hanyar tagawi pulang, han, macam itu. Nah, jadi nang kita pikirakan tu pulang napa, baibadah kawa dan mudahan mudawamah, senantiasa. Nah, itu pulang. Nah, lagi jar ulama napa, supaya kawa mudawamah, supaya kawa kita istiqamah, diatur waktunya. Nah, macam itu. Ya, misalnya kita atur jam 9, jam 10, misalnya napa, sembahyang duha kah. Misal, ya lah, inggihnya ada waktu istirahatnya, misalnya, ya lah, inggih, kaina misalnya napa, imbah tang hari membaca Al-Quran, misal. Ya lah, inggih, imbah asar membaca wiritan, misal. Nah, itu diatur tak? Inggih, tasarah pian baca Qurannya di mana nang kawa, kaitu nah lah, inggih, cuma diatur. Nah, diatur itu termasuk pandurung supaya kawa mudawamah. Nah, jadi jangan dibiasakan sakahandak hati, jangan. Di mana asa hati handak, di mana hati ringan, di situ manggawi, itu biasanya kada istiqamah. Inggih. Inggih, tabarung kadada apa-apa, kawa manggawi. Sakalinya napa, ada sedikit aja urusan, parai sudah. Kanapa garang? Karena kada bawaktu tadi. Nah, jadi di antaranya kanapa lagi tadi? Supaya kawa kita baamal baibadah rutin, diwaktui. Ya lah, inggih, diwaktui. Nah, macam itu. Inggih, kalau perlu batulis. Kaya bahari disuruh paguruan batulis. Imbah subuh sudah batulis, ini pang gawiannya. Nya gawian kada banyak lah kami lah, bahari gawian kada banyak nih. Ini karena spesial sakulah pang. Cuma ini contoh aja, contoh aja. Ya, inggih ditulis tah. Ya lah, inggih mulai bangun sebelum subuh. Ya, iyalah mandi pulang tu ditulis tah. Imbah mandi sembahyang berjamaah. Imbah sembahyang berjamaah tuntung bawirid baca dalail. Kemudian apa, ikutan pengajian. Kaina makan bulik. Ya lah, inggih, kaina sakulah pulang sampai itu batulis sampai guring. Senin, Selasa, Rabu, sampai satujuh harinya batulis. Kanapa tadi? Karena memang kaya itu aturannya soalnya. Supaya napa? Supaya kita mudawamah. Nah, itu contoh aja tuh. Artinya supaya kita kawa maatur waktu kita. Ya lah, ini Senin kaini aturannya, Selasa kaini aturannya. Nah, inggih. Supaya napa? Supaya kita sehari itu banyak ibadah tadi. Nah, kemudian lagi napa di antaranya kita tapakur kita waktu imbah subuh, sayuginya bahwa engkau pilih akan segala ibadah itu yang terlebih afdal. Nah, inggih. Jadi ibadah banyak, bujur. Ibadah tu banyak banar. Ya lah, inggih, ada baca salawat ibadah, baca zikir ibadah. Ya lah, inggih, kemudian baca tasbih ibadah, sembahyang ibadah. Ya lah, itu ibadah tu banyak. Cuma di sini napa, cari nang terlebih afdal. Ya lah, inggih. Artinya timbang menimbang. Kadang-kadang karena kita demikian, menggawi satu ibadah cuma nilainya sedikit, karena kada paham, tatinggalakan ibadah nang nilainya ganal. Itu rancak kita macam itu. Ya lah, inggih, nang kaya misalnya napa, kita rajin sembahyang Jumat misal. Khatib naik di mimbar, ya lah, inggih, khutbah ya khatib nah. Nah, itu kadang-kadang ada aja nang mangatik tasbih lagi. Napa kan dibaca? Allahu a'lam. Ya lah, inggih, cuma ada aja yang dibacanya tah. Nah, padahal kan nang afdalnya napa? Mandangar orang khutbah. Nah, ya lah, itu afdalnya. Nah, ya lah, inggih, kan salah-salah, berarti kan salah amalan ngarannya. Inggih. Napa misalnya lagi lah kaya majelis-majelis ilmu. Inggih, ketika majelis ilmu, inggih, itu paling afdal sudah daripada baca Quran misalnya, matik tasbih misalnya. Kanapa garang? Karena itu afdal menuntut, mendengar ilmu. Itu contoh jua tah. Nah, ya lah, inggih. Jadi kaina dulu batasbih. Kaina dulu berzikir. Ya lah, kenapa? Karena itu paling afdal. Salawat jua kaina dulu. Kenapa garang? Karena ilmu itu dari Rasulullah jua. Nah, ya, salawat kepada Rasulullah jua sama. Nah, itu ngarannya mencari amaliyah nang terafdal. Nah, inggih. Wiritan misalnya lah. Misalnya kita ada wiritan nang datang dari ulama. Ya lah inggih, ada wiritan nang datang dari Nabi. Basumbahyang nih, mana nang afdal? Ya datang dari Nabi. Ya lah inggih, artinya kawa haja disusun nang dari Nabi dahulu, nang sudah-sudah ada tuh. Hanyar dari ulama, misalnya apakah amalan, misalnya amalan atau tambahan, ya lah inggih, nah itu kaya itu susunannya. Jadi tarik, cari nang terafdal. Nah, inggih. Kaya sumbahyang sunat misalnya lah, sumbahyang sunat misalnya ya lah. Nah, inggih. Kaya sumbahyang tarawih. Banyak, bukan banyak, ada. Kadang-kadang sumbahyang, handak sumbahyang tarawih nih, inggih bulan puasa, ba'diyah isyanya kada digawi. Ya lah inggih, mahadang tarawihnya haja hanyar sumbahyang. Jadi tuntung baisya, tuntung bawirid, hudah ai badoa sarabanya. Handak tarawih ni kan sumbahyang sunat ba'diyah dahulu. Sasudah isya nih. Nah, ada ja nang dudukan haja mahadangi dahulu. Kaina urang sumbahyang tarawih barangkatan, hitungannya taambil nang halus pahalanya, tatinggalakan nang ganal. Kaluku pahala nang ba'diyah isya itu ganal pahalanya. Kanapa garang? Itu karena itu sunat muakkad. Ya lah inggih, lebih tinggi daripada sunat tarawih. Nah, kan salah, berarti salah ambil pulang. Nah, inya kada paham itu katanya. Lah inggih, atau kada batakun. Ya, kita kada paham jua, coba takun. Ya lah inggih, bagus haja kah kaya ini amalan. Nah, ini kada. Nah, kan macam itu. Itu ngarannya taambil nang kada afdal. Aturnya pilih mana nang afdal. Nah, itu digawi. Nah, ini alih, itu macam itu. Nah, inggih. Banyak ai lah. Nah, inggih, pokoknya carilah amaliah itu nang terafdal, nang paling bagus lah. Nah, cari nang paling bagus, jelas nang paling bagus tuh dari Nabi dan sebagainya. Dan lagi sayuginya, hendaklah engkau pikirkan hampir matimu itu supaya engkau tiada mengenang-enang akan kasukaan dunia dan kekayaannya. Ada pulang nang bagus kita pikirakan imbah subuh. Napa tadi? Handaknya kita mamikirakan parak mati, hampir lawan mati. Ujar ulama jua, kadada nang paling dekat kecuali kematian. Paling dekat sudah. Ya lah, inggih, kadada nang paling dekat kecuali kematian. Nah, inggih. Maka kita ini barataan pasti mati. Nah, maka matinya pulang di akhir zaman itu ngarannya mati fujaah. Fujaah itu napa? Mati mendadak. Itu akhir zaman tu. Kalau bahari jarang nang mati itu kada umur di atas 60 70, jarang. Wahini kada bagaduh. Nah, inggih, kalau bahari banyak handak mati tu garing dahulu. Wahini kada bagaduh, kada bagaringan. Nah, itu ngarannya mati fujaah. Pabila itu akhir zaman, ya zaman wahini sudah. Itu banyak kena macam itu. Kada bagaduh garing atau kada garing. Kada bagaduh istilahnya napa lagi, tuha atau anum, ya matian jua. Nah, banyak banar sudah. Inggih, kada bagaduh istilahnya nang sugih atau nang miskin. Artinya nang sugih itu kawa baubat gitu. Inggih, ubat banyak di rumah kaya apotek misalnya, ya Allah. Inggih, soalnya mati jua. Inggih, nang kada baubat ni matinya ya, kada mati itu. Nah, inggih, jadi artinya napa? Kembalilah maingat-ingatakan kamatian. Inggih, nang imbaian saurang banyak sudah matian. Bah, itu palajaran banar itu. Ya lah, maingatakan banar itu. Jauh nang imbaian saurang, nang di bawah saurang ni matian am sudah. Nah, berarti bagus mamikirakan mati. Supaya napa garang kita mikiran mati itu? Supaya engkau tiada menganang-anang akan kasukaan dunia. Maka nang paling berat, nang paling banyak penyakit di dalam hati kita akhir zaman dua. Satu, cinta lawan dunia. Yang kedua adalah takutan mati. Itu penyakitnya. Lah, inggih, katuju banar lawan dunia. Satu, yang kedua napa? Takutan banar lawan mati. Nah, itu penyakitnya akhir zaman. Nah, macam itu. Nah, jadi bagus kita di antaranya napa tadi? Maingat-ingatakan mati tadi. Supaya napa garang hikmahnya? Supaya tiada menganang-anang akan kasukaan dunia dan kekayaannya. Arti kada menganang-anang tu terlalu menghendaki. Itu aja. Jadi ketika kita sudah banyak ingat lawan mati, itu napa hikmahnya? Supaya jangan terlalu menghendaki lawan kasukaan dunia. Kawa haja tu manyadangi. Artinya napa? Amunnya aku mahabisakan hidupku sagan mangajar dunia, kalaunya aku mati kada barataan kubawa, satu. Ya lah, misalnya tah. Kada barataan. Ya jar urang jua napa, nang ngaran kain kapan itu kadada diulahi kantungnya, berarti kada kawa buat duit. Itu istilah aja pang. Ya lah, inggih, kain kapan adalah nang paling bagus sudah, kain kaci itu kadada nang kaitu pang kain kaci. Biar sugihnya macam apa aja, kadada kain kaci itu terbuat daripada kain selain pada kain katun. Nah, itu aja. Ya lah, inggih. Nah, lalu itu berapa harganya? Kada larang jua. Nah, macam itu. Ya lah, inggih, kemudian harta kada dibawa, ya lah, inggih. Bagus haja pang pamikiran kita itu napa aja? Mancari harta sagan anak bini supaya nyaman inya kaina hidupnya. Bagus kada? Sekilas bagus. Sekilas bagus kan, kita bausaha, kita ulahkan usahanya, rumahnya, kita tinggali duit banyak, tabungan dan sebagainya. Niatnya napa? Supaya anak bini kada ngalih lagi bacari. Supaya nyaman kehidupannya. Bagus itu. Cuma balum bagus banar. Nang bagus banar tu napa? Siapakan saurang dulu sagan di akhirat. Di dunia tu inya bisa haja bacari jua kaina. Nah, yalah, salama inya hidup ada haja rajakinya. Nang kita ka akhirat nih, kada jar, kaina nyaman haja anak mangirimi. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Ya lah, kada tantu pang, cuma mudah-mudahan. Ya lah, inggih, karena saurang sayang lawan anak, lalu inya sayang jua lawan kawitan, mudah-mudahan kaya itu. Jangan sampai kaina nang kaya balum mati lagi, lambatnya kawitan ni mati. Kanapa garang? Babagi warisan cagar nih. Han. Ya lah, inggih, malahan didoakannya lakas mati. Nah, itu naujubillah. Ya lah, nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi bagus kita maingatakan parak banar lawan mati. Supaya napa tadi? Supaya kita mangurangi kasukaan lawan dunia. Mangurangi aja. Inggih. Dan kekayaannya. Nah, itu aja. Nah, lagi kita ingatakan akhirat, akhirat lawas pada dunia. Inggih, mati parak sudah. Inggih, pabila lagi mancari sangu sagan ka akhirat. Maka di akhirat tu pacangan jauh perjalanan. Di akhirat itu pacangan lawas masanya, mana jauh, mana lawas pulang. Maka otomatis kita lebih banyak mencari sangu. Tempat mencari sangu kada lain adalah di dunia. Mati parak sudah. Ya lah, inggih, nang jar apa, jar Nabi napa? Tuntutlah, gawilah masalah akhirat seakan-akan kamu mati besok, dan tuntutlah masalah dunia seakan-akan kamu itu hidup selamanya. Napa artinya? Kita manggawi akhirat itu seakan mati besok tu napa artinya? Jangan dikaina-kainaakan dan dibanyaki, mati isuk. Nah, kaya Nabi jua, Nabi itu tiap-tiap sumbahyang, kanapa bagus, sempurna, luar biasa sumbahyang Nabi? Karena ujar Nabi, tiap-tiap aku sumbahyang, aku berangan-angan di hatiku, ini sumbahyang terakhir yang aku gawi. Nah, Nabi tah. Lalu Nabi bagus sumbahyangnya. Kanapa seakan-akan terakhir jar Nabi, ini sumbahyangku. Nah, kaya itu jua. Amun masalah dunia pang, seakan-akan kita hidup selamanya. Artinya masih banyak waktu. Seandainya kada dapat wahini, besok ada haja. Nah, kaya itu. Nah, jadi napa kuncinya, napa? Banyaki ingat mati. Nah, gitu. Dan hendaklah engkau jadikan segala zikir dan segala tasbihmu itu pada 10 kalimat. Ada tasbih selagi akan datang, inggih 10 kalimat nang datang dari Nabi dibaca imbah subuh. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah dan istiqamah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah dan dikumpul Allah bersama para aulianya. Amin. Allahumma amin. Atikan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.